asensemo y'abasubati muri kicho Mildred Momanyi na imugeti egetambukiro nabo igogotarira enyagitari ya Nairobi family asabete kagusanga no munyagitari omonene Dr. John Omboga oyare tabuna nigo abasubati abange chinga kibatwarire oburoiro bwiga bagutwara obosoku asogwesokia nabo igo kwenyorera obwene nabo igo asensemende ekyombe gya daraja mbili nigo kigutulia abasubati anamono ababwate oburoiro obwo nigo bakubabolia gwesokia asobonge elinde kwenyorera obogwenya mwanchumuliria nigo ngogotika noroboti rwabene no mulikito Mildred Momanyi kolende toska tonyegera ngwirana ndasegekeke kerebosio elinde tosange asomoroberio o World Fit retarene Frida Kerubo kuganiria obuligereria obuya oborwere bwa fistula nigo bwabeire omuchando monene anene mono gochiase abasubati abange bali bare inchera yo kuibora gose bare asenchera yo kuibora wikira bona igakorenga nekyombe gya WHO abasubati gwetanie chiribu 50 nigo bakonyorwa no muchando yoiga nase abange babo batali gwesokia na konyora oborwere ase tukolera nigo natalire ekyombe gya daraja mbili foundation eyera chikobage kongera na gonte byabuna andake na kibakonyora abasubati abaiga nande babatolia korwa asomo chando yoiga tigana nansange amona borobu banyako bagotwerera na gutumanyia mange elinde litomanya ng'abasubati abaiga na kibakonyara ko bakubamanya na kubarusukuru ebinyoroime goika kubakonya ase chinyagitari nasi bakonyora obogweni obo mbosa ayonsi yanyore megasegeta seni kyandizi TV ende tunyako batugusanga asobwamo ine nomanyete yoro yoborere wa fistula ase taro yane goika enyagitari ya Nairobi family yerime omochobosongo nigo nanyara gusanga no munyagitari boboroire obo Dr. Omboga ase airera yaiga fistula nyenjende ne konyoro momina ibyekero konyoro umwana ukwana yase asoro iboro kwa morjinza jinyinge atararo akarabera mutuka chiza jinyinga atararo yache yalenda chiselsi chia kwa kale chia kule engoro ya mnyotoka ikorukwa sumungu wa mache ocha senjirewe wewe osengoro yawe kwa senjira yecho ocha senjirewe wewe kwanyora natukoma kero mwiranya wa mwana kwanyora soletia mache agweta vira break aboja lyoka osekwanyora yecho aboja lyoka vira break kwanyora sachinde munginachi konyora mwana omanya gotanduka pi mpaka wanteko manyanga yinjira yechoene ayimenjira yewe bolera ejina yatoko kwa fistula Mary Otieno noyo mobo basubati bali abagendete konyora obogwenya asa kwanira ali abeire kagwetera nimeogopa kukaa na watu ninakaa tu peke yangu kama tuko na watu wengi sikai mahali watu wako mimi naendelea tu kukaa peke yangu sasa mimi nasanga nakaa na huzuni sasa nitapona aje saa zingine watu wananichekelea sikuwa naona vizuri nilikuwa naona huzuni sasa wananicheka sio kwa haja yangu ni haja ya ugonjwa sasa nilianza tu mwendo peke yangu nikakuja hapo wakaanza kunitibu sasa nimeanza kupona sasa wale wameogopa kuja hospitali wakuje hospitali wasiogope juu hata mimi nilikuwa nimeogopa wasiogope wakuje wapone Ekyombe gya daraja mbili ikyoke gotoka NCM ya Nyamataro imeye ward ya Kitutu Central ase bunge ya Kitutu Chache South nigo kyabeire kyagokonya abasubati babwato muchando yiga aso mutenelibwe kyombe kega Elkana Ntabo agonte bya yayiga amana tokora campaigns as a community with us abanyagitari babiri nkaba CHVs community volunteers abana abanyagitari babiri nkaba so muri amana afya bagotangasira abandi baito bosike ekinyogi tubara fistula enjende akare twatangasa mwana CCTV n'ekirenge cyito enda abantu mwati kirenge boseke CCTV banyabona bakora kiba babata information n'enjende akata tunasinya gitari cyito gose kibaraza cyita sebiyoro wetora mangana yora abantu banyosikaza cyito banyabona yega so challenges to wetra ncyanya kubura igende yatana abantu bekwigene keno bakonyi babo samboro asenencho fistula no muchando ole costly sana senencho kunyurwali umuntu ayo mo so muswati mo ko cost up to 120,000 so ncho ko bazega mutemo okwara so mungenanga
mboso gochikorwari with transport nero kiregento bari kwegenda bakwiranga ikintu gitari kiekene so bantu bange bari bwesokia seginjo yobo boliga andaka kintu kingocha kyabo segintu bya kabere abaga beda sichinyumba bari wanje bamira baito gocha bwesokira isi eseginjo bakorengera linga ukono chwesokia seba para no soku mbororo nabangina aba makobiara amada ilos pia mbanji tebasubati abatswa bachikurwariwo asa matsukamagega oburiri bwa fistula nigo bwabeire bokwererwa asenchire ngao buna etali korengana no munyagitari semyaka yaetire abantu bakagete mu buriro buno ne kas usino koragererwa igo bono kwanyara bangina babwato buriro bahale kobera nyomba banya gucandika kwa batore ndoka na stigma baba stigmatized abandi sajini kwanyara bakababatiga korengana ne kiombe gya daraja 2 abaswati abange nigo bakwenyora asomo chando yoiga asomo teneli agosaba eserikali kurigereria omochando yo ase oboime buna oborere bwa HIV gose malaria obobiro boiga igo bo affect ondo byansi obero mulito onyororo mwana igo mbugati myaka gete imyaka nelinga oyobero mulito igo goikatanya oro moiseke kera ikire myaka liekira nyororo bulito abera complicated nanda abane bari banyororo buluro bokare bamenya tena bobadanya gorwari konyoro no mundu gwate myaka 70 myaka 60 pada ndo buliro begora onyororo taka liara konyoro mwana akiyamenya tena bwa singenjo nsa chine kiyo okonyi bwa lengo abangina nabo abangina saidi elifine bagwa tolo wa Fistula Kenya msima twanyora ntabange kutwa twachage to mwaka wa 2014 abantu tokura kiro mwaka nabange aso mwaka olibeka oera mtu akoje basubata nyeri mu asika utikisatu lakini ase kisi tebwata abasubata barabange batu muchando yiga kero mutinyo bono bachaka umwaka twachagete paka bono yiga kuruja gete January mutinyo kana yoga tupaka bono yiga tore basubata nge saidi ya 240 ekero kurigiria national data ekorigiria data ku national level umuchando Fistula Kenya is a big disaster is a issue and kurigiria libumono no buri wenye marego kurigiria umwana so gwagare TB na malaria kurigiria so gwagare Fistula because bajamo no muchando a complication yego chekero engakyo mumina akubena nonya nabo igo nigo obogwenia bokorokana kigima ekero munyagitaria akoire obogwenia ekera atina mwere treatment ko bwena ni immediate because yena ingolero ngogenda mukotro operation nyesiye kana nyesiyekire immediately mache taiweta emechando abasubati ababagwetera nigo ere menge asigati yabo ekwererwa no muteneri kurwa daraja 2 so violence itani chakeso msanaji yacha both emotional yacha physical kwa nyoromo mno kole ko selling so mno ranga kwende nyombe aikaliki komenyo buyambuya osoko genda nabange toko kwanya bone ngantoje kumenya nyumba chiao akonyagale sema mumu abanga nyitaka zo mama mumu abanga jiso bisibanyo banyonde ko bose bakegerie mumenyo asike to akomenya nyumba yarana baiko nyago so kuchikanisa ese byombe bire ibyo mbali botacha meeting mbali baiko genda singe njuna dimsuri kurumba sandiro asinchama cha bona weta konyo muswati abigete chance gutanga macha alitaeta so taiko shirikiana n'abamwe basike nyoro kaza taliko genda singinjo dimsuri ndiro nabigete bichanje bibya byo kumusamba bire ko asabigete konyo ranga bona taiko nyara gutara senjerengia ama utasoa anda kichikaza chiasoa Dr. Mboga nigo akwereraga chinchira chibwenete kubwatwa lyo gwetanga konyora umuchando yoiga prevent ko bururo boiga igotogo advice aba swati baito aba gina baito aba ladies kerako aber molito yanda nyagitali aho ngiri mwana nyagitali sama nyagitali bale bago pima bago check ase complication ye banya go kwa na mapema kolende no yanda nyagitali kunyara kanere ko yanda nyagitali bana no kwanya bururo igo no yanda nyagitali teri sure betinga toko banyora sachina baba nyagitali umwana na bara kwa kera kwa mine matuko mati bada kwanya bururo usubwa ko operation sachina ko operation kwanya rumo kubwa machi okuniru kwanya bururo boye
igoko bwa tokire ni inchu for treatment nigo barua obosemia guchiasa abasubati bonsi condition fistula tali bwancha kumundu benyo nenga kirira kiyo ko batinde ko nyoro umwana kwanya na yabiri so tiabo soka we tiabo twaro soku we sokia yasoki inchonyo okorwali kwa busa semye basubati wito batu mu cyando yoiga onyo ko jenga no jimusubati ondande bala nyoro umwana batu mu cyando wo onya ko rona mwitiara amache osebwe tiare cyo gusaba ati musaba ati cyane niko sinyuma cyitu basemenga obokonyimba babeso kibachi barwaliwe iwayo ayo musubati ura ariyo ntegarate osumongina onyo ko bate shida uneje ya fistula amacha gweta vile break osecho gweta vile break ni nchumba kenya ya Nairobi Family Maternal Hospital kisi genoke osarnya mira genoke tokoligari tokocheke naenda kwa matibabu jine specialist tokolega si ya fistula na ngorwali elindoche tokorwali na matibabu ya free asorobotirwa bene ninche Mildred Momanyi.